aina aigi lengak saba aina aigi right che sinna ba khangna haidi laipak sigi mapu masak khangna lengak pai se masi yam tangai phadaba ne ba koi mangda ta le se masi ek tawba ngam da ta ding ngam aina ai se lengak ba ngami bra se akoi people sina akoi isa da hangjaba ta akoi isa na akoi na bigi ba bot thadaraga kahan gi ba mi si ai gi thabak tawr chona thaba ne ba ai gi thabak se tawri bra moi se tawdabra se koi na revisit tawba yengbam change ba sigi wakhan je akoi na logodabni yengje hujik manipur dagi pusalaiba manipur pusalaiba chana ba sinjak si akoi 60% di mapana depend tor leigre ba koisi akoi gi export quantity da pukthom ba akoi production je hujik mapana pusalakta di sa de amtam pusalakta na thingaga amtam akoi hingba ngamgadra tilau dagi kai sanam khangde ama khangde alu khangde koi chadana akoi production je puthok koi hingba ngamna ba gi hona ba gi am tangai phadaba leiri ba sumaina matungina masigi pulap ki thabak tawgodoi politics na tawgodabane dan political power se akoi khutta lehenba adugo lena regional gi ngasai khoina thamjari ba pot aina ai sa khang lengak ba under the constitution of India ko India ri tongan ga jai banate India gi constitution piri ba ko gi power sing ko gi right sing du sin rakana da akoi lengak sa ba matam da ai gi yumda aina thongjaba chakse chabaga ngasai udahing panbi duni mapana loi lengang lere hojik PR gi manung gi jing chiko koi mi man nega Nepali man atraga any person ma pane mi ga koi yumung de sak thongan jeba mana haina bi du thonga koi sa ta amne ai koi gi haina bi iromba hairaroi ke sumai kang banate sumai tawdana mina adum lenga kani ai gi interest loi ma kani then toan ba area mayam am da koi mang lere media da koi yam ken haining de economically politically culturally koi se pura deprive to biraba aduga exploit to ba discriminate to bagi situation ji da khoi je leiri ne ba doi de khoi myam punna wakal tamina bam changi aduga thabak to godamni masida community amagi wana te all communities those who are coexisting in our state 35 communities sida leiri ba indigenous ki wakal indigenous people oibana tra oidaba punna hingminari ba hingminare leigraba mayam sina wakal khalakana khoi punna hingminaba oneness of mankind amagi adugo loina koi idea of manipur do work to bangamba adumai khogi regional force ama lak an ba ngamdraba another 5 years amasu sidagi ana sathiba phibo mamda do mayok na gani haibase ai koi ngasai gi mi halasu pharasu loina mak judiciary ko court loi lak manga tane aduna government khangde nataga government masaji government kaire na khalasu government kaibe yaroi haidana wakatoi dusu court ne then maybe in the high court or in the supreme court ko adum laktoi ne aduna sigi power mayam che si namba ngamba exercise fazana tawba ngamdawa constitution na piriba ai right mayam state ki tawbam thokpa tawgodawa ai right ni sidi khuting jilakanu haiba ngamba makal gi luching ba khalaga thagat pa mo thauta e adui matang dudi akoi ji tumine hek lai thoe adu kanda akoina ngang basu ngamroi dabda kemsu toroi daba mi mayam thaglaga ngasi wo dum pham lei adai amma yengsi akoina mogoi da personally akoi nungai tabe opam nate they are the leader of our state. They have to put up the issues on the floor of the house, both in parliament and assembly. Moina pukhat kada banewa. Pukhala kanada aduga assembly the warep laura kanada koi law and order gi subject the state subject ni ai koi ta da na kaido bugi na koi na agreement se sign torom mino se 2005 ta agreement sign torom matam da when the time congress na pai ba matam da torom matam da makoi khangok de Modo Assam rifle amadi cookie militant singa taurum bani hai tarsu kari mo intervention to de geba do aidu da moi tumina dum lei aduga extend taro lai aduga 2008 tagi amuk India Manipur government yausala kanda tripartite talk oina madu sudo mula aga le adu Manipur government na handoiba thabak sida amu handoe Manipur government yauja roi haidana leira bahuba da assembly da pass the resolution lauraga thaba matamda Power government of India namadu tumina laisalaga hando esu haidaba handokte esu haidaba makhalgi tawbane ado itardi makoida hojik leiriba si PR gi leiriba government se masigi president rule leiriba sina aikoina expect tawrumbadi yam chapchana law and order je phajana maintain tawraga magi constitution na piriba provision sing law na piriba provision mayam sing ji phajana takhairaga thabo oin tawrokane khalammeba ado PR si hena sathiba aina mamang da dum panjagi ba ko pi da ngai hore ar yaudre president di dum leiba ko ado president rule do yaudre ba rule do leitre ba dum makhalgi lengak ama dongna hoji tha taru ama hoji another tha taru ama extend tawna ba PR thamne leiri moi kari gi
extend tawr thamino ba dissolve to tho du di government se dissolve to thokro haidi assembly se dissolve to tho di anova fresh mandate ama lawra kanada ekhoi people na yaba miyam na yaba makal gi lusing basing tho kanada ekhoi se masi india government to ina sini aduga tawbam thokna sini constitution haina sini law na sumai tawgadam ni haibgi sab sab mating leiba state government ama leiba mathau taeba adu natragadi makoina popular oiba government natraga majority leina ngasi bawba khoi pia thamjarga lerise sisu challenge to way masi asoi bise keno da mingon da tain ro ya de hai tare ko ai khoi da dum leiba hanjala sum unga kan ne sigi bise circle je ai khoi de ta tai ai na sense to duini ai khoi lebak se ai ina kulan ge di ai sana honaraga ina khundong na tro mi na piraga ina khunni haibe ya roeba ai gi lebak se phajana nga ke di ai gi citizens gina ai gi rightful oiba way amada manner amda ai khoi vote pi batai election gi matam da di ai khoi se kanana sen khwai pai sen elector di vote ta da ba thoro en thok tra aduna masigi khoi gi senseless oiba sense outdraba ai khoi insanity type of citizen amoina leirabra khoi si kainoma tawri hai tare ko masigi sense purak ngamdragadi koi manipur gi yam chronic oibi issues mayam se hen madu escalator rokani hen sathi ba phibam da serious oiba situation mayam ama lakani aina iswai thamjage aina aroibada mu haijaningi se koi miyam na wakal ta ba loina na hauji government na tawriba manipur government leitre koina adum yengba yaba se kari gi susi adum thammino natraga masi thamdaba mak sunga yadrabra haiba question do lakana mogi ground rule moina thugaiba ground rule jingse masi india government da asokpam to oidaba haidare se suppose koigi ground rule da mapung oina leiriba ground rule sida koi taret ni leiri se taret si manung da hanbada magi tenure si ma leire tenure si 1 year haireko 1 year si madu extendable ni aduga extend tawtroga 2008 gi ngasi bawba extend tawr dum lai aduga ngasi bawdi natte kano da khogi 24 ki 19 February bawba extend tawr la khre sorry 29 February bawba ko 29 February bawba extend tawr lai ado hojik amu aina sai panjari ba hojik bawba ai se hojik bawdum extend tawbi mong ni lai se extend tawe so haidaba tawro haidaba hanana extend tawi natraga tawdi haibadu yam phajana extend tawi khangalam me mayam da people da transparency way accountability ma maintain tawi to the public ko ada hojik ti adu mugloi haid tok sangre lo singre mathang da monitoring of implementation kamaina monitor tawni haibasida joint monitoring group aina ama leiriba GMCC mathau si phajana tawdre hojo hobde leisi aduma leitre tawdre mathang da mu leisi no operation security forces na state ki natraga central forces yauraga any operation amata hairiba underground group se sigi mayokta operation chatharoi haibane adumaina leire adudi chathade hoji bawko sigi ground room rule jimadi government of india gi mayok amadi state ki force natraga central force na moi matakta operation amta tawde ya government gi maike degi adu loina na moi gi designated game ne ba mathangi leiba khoigi ground rule che ko militant khuding makchi makoi designated game ama sema kanada thamma kanada leigadamni designated game sing de leiba arm sing se khoina bai bu khulai jing che under double locking system ama da thamgadabane khoigi khulsu khulai me moi nongmai nong leiriba ko arm che ne munition me am che adu maduda adugi protect tawna guard ki leader kharan haidi moi sangi ba khangu du katang khulai paigedam ne tai pai be ro haibane aduga responsibility of the insurgent haise masina khogi taruk suba keno sida khogi ground rule sida yauri ne ko maduna kai dore hakana signatory oriba UPF amadi keno gi mioi singsa sina constitution of india se nga aga satkadabane ko they shall abide by the constitution of india, the laws of the land and the territorial integrity of manipur haibane manipur gi territorial integrity sa masi kaheloi aduga maduda makoina government of india the support over that means constitution of india je khoi ngana satkani haiba adumaina leire ko aduga moisi all kinds of atrocities extortion or among others moi marakta kana ko gumda atrocity tawroi hana leine moi
illegal taxes mayam lowry adagi mo atrocity mayam sathare sigi ground rule mayam sineba aduga aroiba ground rule sida leisi kugi rehabilitation package neba moisi haiba thabak si tawraga moje dente kem da leiba matamda makoigi monthly stipend che ko tha amada lising manga pigadum ne na piraga lai ne haitare adaki during this violence da su koi mayam ama sanction tawraga dum pi ko adu kaisu kaide pisinu moyi adu pibani adubu makoina tawriba thabak mayam sai ground rule thugariba mayam che mapung oiba moigi ground rule sida magi responsibility of the insurgent haina ma yauriba kogi taruk suba ground rule che masidi completely violate tawre adu tawba matam sida government of india da maduna kayuma makali effect amta tawde na lawe sometimes madu tawba matam da kogi people dagi kanu khara voice khara lae raise tawrakre agitation mayam changjale si tawgunu loktho kholo haibgi mayam lai adu nataba makal gi jamna hardship oiba government of india gi forces sing de attack tawdana the state force sing de attack tawdana khotram ta tawba natabanina government of india gi machinery amadi law enforcement agencies in the soktabanina moidadi kaide na khale adu bo ekoi gi national gi interest yang pada koi si as a part of india ekoi si ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠ ꯑꯣꯐ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯒꯤ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃ ꯀꯥꯏꯕꯅꯦꯅ ꯂꯧꯒꯗꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯐꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯔꯥꯏꯠꯁꯦ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯐꯟꯗꯥꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯔꯥꯏꯠꯁ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯐꯪꯒꯗꯕ ꯁꯤꯇꯤꯖꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯀ꯭ꯋꯦꯁꯟꯗꯨꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯟꯗꯥꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯗ꯭ꯌꯨꯇꯤꯁ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯟꯗꯥꯃꯦꯟꯇꯦꯜ ꯔꯥꯏꯠ ꯀꯩꯒꯤ ꯐꯪꯉꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯛꯏꯕ ꯋꯥꯀꯠꯇꯤ ꯋꯥꯍꯪꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨ violate tawre nga satre moina koina law abiding citizen ama oina makoigi suda yauriba group sing jina constitution se abide tor satkani haibadu adu satre sataba mayam da ngasagi joint monitoring group tuna thaba amta tawde adai matang che lakpa matamda aikoigi law and order gi situation natraga aikoigi laiba territorial integrity gi wafam then tongan ba issues mayam ma thora aba phawbada tasin usinadana dum laiba ngamiba government se sina achauba keno ama mateng ama pangsilakanda moida free movement aduga sagi parallel government ama dong haibida ngasai di government ama oitardi moisi tax receivable loiba ko tax loba yaba collection tawba ngambagi moida power pirwa dongna collection mayam tawra leiri mayam loi khangeba ko sumaina khangiba mayam sida kogi law lesu ohelle law leitraba leibaga mada aduga khulai paibasingna tawning ba tawrak paisi magi atopa government ama leire haibagi khudamduni aduga isam samna akoina hai koi revolution gi theory mayam amda lakpada the theory of revolution da haibasi moina government ama oirakadoini masi the people in the semba government amaga oirangnabugi makhoija embryonic type of government ama semba haurakbagi matamduni makhoju de have the right to collect the taxes from the citizen haibadu maina laithokhreba sigi pirakpasida ada aina first round da yam tension jabdai tamjaningse masi loinamak tawhallisi government of india na tawbani adugo loinana aikhoida kuki militant sing natraga sida underground on outfit mayam wari sariba mayam yoriba singida ground rule thugai hanba ngaanba natraga madu ground rule thugai ra phawbada kaimta yengdana leiba ngasagi joint monitoring group ta yauriba igp gi level da yauriba magi tongan ba kenosing ko mute sing haitare yauriba mayam si kaimta mathau tawdana leirak pasi am kuire aduna makhoina hujik anoba recruit tawba yadaba ga haiba ground da yauriba mayam si hana leirammiba 2500 around swaimoki masingamani hana wari subject to correction ko some exact masing do natrasu ado hojikti kayam leirino se haibagam deba then illegal influx mayama immigrant mayam sangchila kanada masing mayam hengla kanda ran toba then momoida ngasagi masing hengla na toba then adu hana leiramba indigenous people jingida makoina kano to forcibly makoina pamba thamdu togodamne haiba mayam ama thengnaba adu misam gingi maraktadi kogi irang ke supam daba aidi peace haibasi natana karimata
solution leiroi koi peacefully leminga da lan na karigumba afaba result amta leite habase makoi khangba mi mayam ama yauri ba adubu makoi gi machin je mention lakana da madu tawba ngamna da ba habase khulai pahali ba tawliba mayam se sina taidi government makoi da fajana free hand da thar ga thabak tawro haina sinaba ama haidi parallel government ama sigi title sina piri ba khoi discussion ji ko sumaina ma leirba dawna phawre madumak khoi gi proof tawba evidence mayam ama lei habase khoi media report mayam de khangi then ate hakting na thengna ba experience mayam ama leiri aduna mase punamakki responsible se government of India na oigadamne se sumaina fason okay sir thank you so much am jan thambire jana khuji ground rule mayam ama sungna thugai taraga su government of India de sok tabandana makoi na kem tawdaba aduga government of India ki ozana su mek sing phajan thambi ki marik chumna makoi gi leiriba machinery na jaga law enforcement agency da kemta sokhan banna tabandana adum haibadi tawhan ba haida sig freedom je pi badu monitoring group lai taraga su bena yengsim da bana constitution ki law sing si mayam elect ba thugai ra poche mayam am lai na ayo jahim chan lak chinim jang si ki matang ki da koi go jana tongan ba koi pakhali ba project mayam mus leire to ba adu India government na sidagi moi gi policy mayam am su lai ba du khut tha ba ya da ground mayam am su lai hai tere oza aduna oza gi chu lak chinim ja kamai thambining hujik se manipur gi mayam na su se abrogate tawkhro completely masi lauthokro lehalanu haibagi demand kana tawringai marak seda tawraga sudum lai masi leina hai tare akoi gi kano siga makhata na akoi go dum wari shaba masi leina nu wari sana ba duga extend to ya bagi pot namkak sumaina lak pai hai tare ne oza gi di kamai thambi gi meeting ja kamai obi adu maxen tawi hana lawi akoi na di kaino da sagi mayam da haidok traga ko officially oina declare to announce to traga they have been extended the SU agreement between that groups ko till that aina khoi hojing si bodum sangdui na dum loba ya aduma lere number 2 ekhoi gi miyam na khangadab se state ki subject oi riba law and order se this is the state subject ne ko state subject oi se state ki government represent tawrami ba government sing duna state ki subject oi ba magi right to fully sin adadana central government da kari madu defer to thokana da thaido kana da madu pithok rakanda moido ina khogi refer tawraga noi oina sinaro noi oina rule tawro haiba dawna sanada tawkhreba dine number 1 yam soi se adu di number 2 da akhoi na mu laktoi ba wafam se khogi miyam sina na mayang da paiba gak changi ba matai da sum tawraga sum leiba ko khoi lai se lawba khongba tawri le mayam se effective oiba manner ma da khoi satpa ngamdri ba ngasi baw se kali ngamde hai ta di sigi pot loinamak se ekhoi anida ko politically and judiciary haiba pot ani je masida thabam change ba khoi se ado gadi ekhoi na kaido ba tai ekhoi mangda tar lai si kaino hai tar gadi ekhoi gi leijari ba indigenous people mayam sing yana ba manipuri apunba miyam na yagada ba ekhoi gi political gi force ama regional political force ama thau ta hai or natragana ekhoi gi hana government pairga leiriba political party sing amadi hana pairamaba ko koina maming palludraga su yare mayam khanarabni BJP amadi Congress haiba party ani sina haugiba 1949 dagi ngasi bawda paiga laiba sina na marakta sahi amani atopana sum yalambai wani mapung oina pairaga leiriba government pairiba pairamiba party sing sina ngasi bawda tawraiba manipur tawraiba mayam che masi yengrga da national party sing je loin thadoga masi ekoina ekogi regional party mana paira kana da yade ko hai basi khangan bam change madudi kaidode at the time of election gi matam da tawda ba thabak ne ba swai de he kanthoi ba khoise swai de am soiri ba then amana judiciary gi aisa mag legal practitioner moina khoina ujari se last ki aroi ba sum lak ko matam da di ekoi ngasai gi mi halasu pharasu loina mag judiciary ko court loi lak ma ta ne aduna government khangde nataga government masasi government kaire na khalasu government kai ba yaroi haidana wakatoi du su court ne then maybe in the high court or in the supreme court ko adum lak toi ne aduna sigi power mayam se si naba ngamba exercise fazana tawba ngamdawa constitution na piriba ai right mayam state ki tawbam thokpa tawgodawa ai right ni sidi khuting jalakanu haiba ngamba makalgi luching ba khalaga thagat pa mo thau ta eba adui matang dudi akoi ji tumine hek lai thoe
ꯑꯗꯨꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯉꯝꯃꯔꯣꯏꯗꯕꯗ ꯀꯩꯝꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯥꯒꯠꯂꯒ ꯉꯁꯤꯐꯥꯎ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯝꯃ ꯂꯩ ꯑꯗꯩ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯄꯔꯁꯣꯅꯦꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯗꯦ ꯑꯥꯔ ꯗ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯐ ꯑꯋꯔ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯗꯦ ꯍꯦꯞ ꯇꯨ ꯄꯨꯠ ꯑꯞ ꯗ ꯏꯁꯨꯁ on the floor of the house both in parliament and assembly moina pukhatkedabane pukhalakana aduga assembly da warep laurakanada koi law and order gi subject di state subject ni aikoi ta da na kaidobugi na koina agreement se sign toromino se 2005 ta agreement sign toroma matamda when the time congress na paiba matamda toromba matamda makoi khangogde modo assam rifle amadi cookie militant singa torombani hai tarsu kari mo intervention tawdege ba dai du da moi tumina dum lei aduga extend taro lai aduga 2008 tagi amuk india manipur government yausala kanda tripartite talk oina madu sudo mu la ga le adu manipur government na handoiba thabak sida amu handoe manipur government yauja roi haidana leira bawba da assembly da pass tawga resolution lawraga thaba matamda fawba government of india na madu tumina leisalaga handoe ju haidaba handokte ju haidaba makhalgi tawbane adu itardi makoida hojik leiriba si PR gi leiriba government se masigi president rule leiriba sina aikoina expect tawrumbadi yam chapchana law and order je phajana maintain tawraga magi constitution na pirba provision sing law na pirba provision mayam jing ji phajana takhairaga thabu oin tawrokane khalamme ba adu PR sine hena sathiba aina mamang da dum panjagi ba ko pi da ngai hore ar yaudre president di dum leiba ko adu president rule do yaudreba rule do leitreba adum makhalgi laingak ama dongna hoji tha taru ama haukhre hoji another tha taru ama extend tawna ba PR thamni leiri moi kari gi extend taw thamino ba dissolve to tho du di government se dissolve to thokro haidi assembly se dissolve to thodi anoba fresh mandate ama lawra kanada ekoi people na yaba miyam na yaba makhalgi lusing basing tho kanada ekoi se masi india government tawina sini aduga tawbam thokna sini constitution haina sini law na sumai tawgadamni haibgi chap chap mating leiba state government ama leiba mathau taeba adu natragadi makoina popular oiba government natraga majority leina ngasi bawba khoi PR thamjarga leirise sisu challenge tawba yai masi asoi bise keno da mingonda tainro ba de hai tare ko ai khoi da dum leiba hanjala sum unga kan ne sigi base circle je ai khoi de ekta tae aikoina sense tawdui aikoi lebak se ai ina khulange di ai sana honaraga ina khundong na drop mina piraga ina khunni haibe yaroeba ai gi lebak se phajana nga ke di ai gi citizens gina ai gi rightful oiba way amada manner amda aikoi vote pi batai election gi matam da di aikoi se kanana sen khwai pai sen elector di vote thada ba thoro en thok tre aduna masigi khoi gi senseless oiba sense outdraba aikoi insanity type of citizen amoina leirabra khoisi kainoma tawri hai tare ko masigi sense purak ngamdragadi koi manipur gi yam chronic oibe issues mayam se hen madu escalate rokani hen sathi ba phibam da serious oibe situation mayam ama lakani aina iswai thamjage aina aroibada mu haijeningi se koi miyam na wakal ta ba loinana hauji government na tawriba manipur government leitre central government na tawriba sanariba mayam se masi phajana understand tawra bawda khoi masen punjilaga thabak tawba ngamdabagi akhoida leiriba asoibji asonbji karino haibi yenga da koi punna thabak tawminaba aduga khoigi anauba lenga ngama athuba matamda puraga maduna khoigi mahut silakanda thabak tawgadaba mayam ama leiba mayam se masi khoina wakal tarakanda ngasi khoi hana leiramniba party mayam je loin thado kana da khoi anauba khoigi soil da hujarakba amma khakta yenga khoi punjin bagi tangai pataba leyedo sigi political ahongmasi natana kemta tawung amoi sei ma thamjage okay ja thank you so much for yam punjin beda kamle duga election ge meya so khoigi mandate pi be sai matang de praja sing ge haitare akhoigi yamna kano oiba fair oiba free and fair oiba election ama tongna be damakta matam ge khoi khana nei nadana sikumba meyam ama su nei nadana su lai to boto sai matang de jackson ma khongthang ma lahong to badage khoi sangkraba chahi mari manga di mase tholap consequences sing do adam afabor se fatabor se khoi na khan gi matung na dum face toroga lakpa post ngasi mu so khoi ja chau example ama leire sini sai matang sa ma chau ba gap a hobom de leire maram aduna jik mangda khoi gi jani yam than thambi he ko chumi sigi compact oi ba area angka ngasi khoina punna yengoi se lo shalak pada ina yam ten bada haijeningi se aina aigi lengak saba aina aigi right che sinna ba khangna haidi laipak sigi mapu masak khangna lengak pai se masi yam tangai phada bane ba khoi mangda ta le se
masek to bangam da tar ding ngam aina aise lengak bang ngami bra se akoi people sina akoi isa da hangjaba tae akoi isa na akoi na bigi bo bot thadaraga kahan gi ba mi si ai gi thabak to chona thaba ne ba ai gi thabak se tawri bra moi se taw da bra se akoi na revisit to ba yengbam change ba sigi wakhan je akoi na logodabni yengje hujik manipur dagi pusalaiba manipur pusalaiba chana ba sinjak si akoi 60% di mapana depend tor lai gre ko si akoi gi export quantity da pukthom ba akoi production je hujik mapana pusalakta di sa amtam pusalakta na thingaga amtam akoi hingmang amgadra tilau dagi kai sanam khangde ama khangde alu khangde koi chadana koi production je puthok koi hingmang amna bagi hona bagi am tangai phadaba lairi ba sumaina matungina masigi pulabak ki thabak to godo sidi politics na to godo bane dan political power se akoi khutta lehenba adu golena regional gi sai khoina thamjari ba pot aina ai sa khang lengak ba under the constitution of India ko India ri tongan gar jai banate India gi constitution piri ba ko gi power sing ko gi right sing du sin rakana da ko lengak sa ba matam da ai gi yumda aina thongjaba chakse chabaga sai raing panbi duni mapana loi lengang lere hojik PR gi manung gi jing chiko koi mi man nega Nepali man atraga any person ma pane mi ga koi yumung de chak thongan je ba man haina bi du thonga koi dum cha ta amne ai koi gi haina bi iromba hairaroi ke sumai kang banate sumai tawdana mi na dum lenga kani ai gi interest loi ma kani then toan ba area mayam am da koi mang lere media da koi yam ken haining de economically politically culturally koi se pura deprive to biraba adu exploit to ba discriminate to bagi situation ji da khoi je leiri ne ba doi de khoi myam punna wakal ta min bam changi adu thabak to godam ni masida community amagi wana te all communities those who are coexisting in our state 35 communities de leiri ba indigenous ki wakal indigenous people oibana tra oidaba punna hingminari ba hingminaren leigraba mayam sina wakal khalakana khoi punna hingminaba oneness of mankind amagi adu golena koi idea o manipur do work to bangamba adu mai khoi gi regional force ama lak an ba ngamdraba another 5 years amasu sidagi ana sathiba people mamda do mayok na gani haibase ai last ma ko okay sir thank you so much yamna akoi gi regional party regional force amagi mating level regional force amagi yamna ka laiba ko need of the hour haita do important ju jana pukat bi ojaim